Hello, hello, Tiprasa Vlog, current thangphaikha tabuk, current thangphaikha. Mo tamo muchung rwkha. Kobole. Hor kaham, Tiprasa ni khorang kotor khe. Tufan, maguri, o Tufan. Twi tola happai tongkha joto chini. Kulu de, hello bai, hello, hello, Kulu. Bai ani LB phaima bagwi do nwng tini se kwtal. A Tufan ang thwi se bachana mokol rok paikha Tufan. Airtel ni 14 gusti si tar kwrwi se tini se mar khe si. Kulu, Kulu ta mui bai mai cha sa Kulu de. Mokol si yok pai tongkha tai tamo sanai. Desi. Besi de twi torkha. Motamuti torkha no do, rasta ro se kolok pai tong. O jani Airtel tower kwrwi wai, se pura tower kwrwi. Mai de chakha bachwi, chaju. Hinkhe chakari sakari Tiprasa Vlog. Mokol marok na tei. Punjab pai tang. Kulu like done bai, hambai, hambai. Kulu mai chakha chakari. Bai. Oh, tini si. Tini ni kwtal join khaimani chwlai Rekha. Hello, mwnai Rekha. Hello, bai, hambai, hambai, Rekha tini nwng first ani LB o. Hambai. Like done. Thank you, thank you, Rekha. Mai chakha chakari. Kulu tan chakha. Chakha bai nwng khe ang bo chajak do. Chini hinkhe Airtel se pura tower kisa bang kwrwi, kisa bang kwrwi hinkhe muktwrwi thangjak. Ang tabuk se thwi bachao. Rayon twma hani, hani mung. Hi dear bro, Prabhu. Ima bai, tamo bai mai chakha da salai Rekha. Watwi phai ma rong pai tong ha yango. Lutan chuba, o tabuk norokni yang watwi rokni ma khobor bahai bai. Tabuk hinkhe watwi thakjak do tei sairik dibor jora watwi phaikha hinkhe tei phailiya. Haphano twi bedala tor pai tong ha ta yang yang khe mar khe. Twi torwi pura wai chi Airtel. Ang kahim bro sairik kisa live khai mansi. 1 ghonta khaikha da. Net kisa slow. Miya phano current thamani diboro current phaikha do. Tar pore hinkhe srapsa tong ghonta kaisa rok tongwi tei current thangwi paila tei phas phailiya. Tok bahan bai mui. Tok bahan mui bai chao bai o. Ang khorang khorang kosor bai tong pura khorang bai je. Abo si 1 ghonta live khai tongmani, 1.5 ghonta hai kato twi wngkha ta. Kan kakhana. Atka sa waisa pura net thangwi pelai wngwi. Ani live sai se off wngwi thang je saijing saijing ano. Lutan saka, nwng tamo mui bai mai chakha ang de. Tini khe ang a bai chao, a bai kosoi lubia songjak. Rekha nwng thuna si muchugwi tongkha na bai. Ang thui si bachakha do. Thumang kwchak kisa kisa sichao tei thuo. Tei sichao hai wng tongkha da. Ang thui sichama jare mokol tei chikon tei chikon ta khaina Tufan. Agartala sana ai kwrwi. Nini duty paikha no Tufan. Eh? Tiprasa Vlog ta hello mwnai Rekha tamo khai tong. Rekha tan chwga kuno khaiya dara Tiprasa Vlog. Kulu Tufan dara ano sub khai de. E Tufan, Kulu no sub khai de pun. Je je kwtal o kore je nwng tongmani tini ni joto kwtal mansi do. Tini borok joto bai tini ang tini si join wng lai mani. Bupha nwng tongkhu da? Join wngdi borok bai. Nini para buro le? Ani para hwnkhe Kakrabando, Kuluk. Nini para khe buro do sala? Khorang khorang hapai thani khe. Kamalpur se bai ani para khe o. Ani para hwnkhe de sini glak no. Tini hwnkhe bulani muktwrwi thangkha na. Tini no first khwnao mung bai norokni parani, haino jotono siya. Udaipur de khwnakha. Udaipur. Chwng bai hwnkhe yang twi andal rok gana ta. Rekha Tan saka, bulani khwna live o mwsai phunuknai phu bai. Bulani ni live o join wngdi khwna sarigo bai. Bo ani, ang live khaikha khe bo ani ro daily phai daily bo tini thuthuka jani saimaya thujak wngkhe simi sokpai ang nai do. Miya phuru hwnkhe boni MB paijak wng sokpai wngya. Haikhe bo daily phaio. Ang tak sairik thaman da bono aro. Ako na neng le net kusi kwrwi hinkhe usuk gam ani boni net slow ani tei slow. Bono aro nang last tini live hapmani. Ar pore tei Airtel tower si phailiya. Haikhe boroni tei mobile sima thwngliya. Ulo tma, abo khai khwnakha. Twi andal da? Lekha mwnwi tongkha. Tan tuphan biyang thango, muktwrwi thangkha bono le. Kulu bai Rekha, nokno blue rwnai do. Nok tuphan bai mangnwi de jok join wngjakya. Do sala. Okay, bye. Blue rwi rwkha do. Bono join khai rwkha hwnkhe bo return khainai. Tuphan ani sinijak si do. Ani bokhorok jealous kwlai. Tma? Biswajit he bachoi sade. Ongkha, ongya bai, join tuphan bai. Ongya, tamni? Biswajit, Bijoy Debbarma, hi, o Prabhu. Hello, hello, Bijoy Debbarma. Hey, Biswajit, chang pai khna no, he? Parkha, mai de chakha, chakha. Hey, Bijoy Debbarma. Lamchugo ani LP o hinwi Bijoy. Ulo tansa Biswajit no sub khai di hin sadi bai. Hey Biswajit, o kulo no subscribe khai ri phun do. Kaham ma kam khaiya tini ang. Hamkha tai ja tini laram khe ma tongkha. Watwi bangwi se ma kam ma khailiya no. Rekha Tan saka ang tuphan no sub khaiwi comment bo khai rikha bai. Bo return khai rwnai do, bo biyang habwi thangkha si do. Bo busy rok de wng tongkha. Bo return khai rwnai. Bai kulo. Pitor twma Koloi eno. Oi ani bibi ba tamo oi ani bibi. Kulo okay dara. Pitor tan saka tamo khai tai tamo khainai kwlak kheno achukjak Pitor. Hambai ani LB fan bagwi do hor kaham. Mai chakha sakha Pitor. Biswajit khai rijak naidi. Tei Biswajit haino ang subscribe ta khlai di video, short video phano kaisa naiya sak, naiya hinkhe unsubscribe wng thango. Nwng video kotor naimaya phano chikon nai kha hinkhe olo rita nangya. Ulo dan saka okay dara nono bo khaijak. Kwpal tana chwngma sika. Pitor dana bibi mane bai bo. A tini si nugo nini bibi rok nang kla. Biswajit, I can't wait. Dada. Bijoy Debbarma naithok. Naithok kamnai. Hambai, hambai. Bijoy Debbarma ni para bwrwi sala do. Nini ta ang tini si nugo. Ang lago mobile. Ulo tasa bai tuphano comment khaikha hinkhe sab return de khaina bai. Khainai khainai bo ang sinijak si do. Bo hinkhe ko chini nokni hinkhe iron ta. Kwrwini bachwini biphiong si hinkhe ani bokhorok jala kwlaikha ta. Pitor tan saka tamo clear wngya bai a clear wngya net slow, net slow tobo sepha phaikha tabuk si net phai do sapung oche Airtel si bondo pura oche server down. Biswajit Kukuni para bro wng Kuluni si Kuluni para bro wngkha Ambasa hinwi si sao bwle. Ma to khire nang thaya ko hinde. Hello, hello, 1217 like done. I am not BM, I am CM. You not CM, you BM. Ar kaham hambai ani LB fan bagwi. Ang tabuk si thwi bachao to khirai. Tini sapung chini ang add kwrwi. Juba Joyti Kolkata tamo? Kolkata kese ke bari kya opinion hai aapki? Nahi, nahi, nahi. Pitor tansa ano blue rwdi bai, sabai joy nongnai Pitor. To khiti tamo phaikha motor kabi tong phano alo watwi phailangkha, to khire nungni loge watwi phaikha. Biswajit mistake kulo si, abo si bachwi ang sigo. Bijay Debbarma, la la. To khiti, tini ani bokhorok kharap wngwi tongo tani. Tani bokhorok kharap wngwi tong. Sala. Biswajit tano hwnwi kha, kulo ta saka dara Biswajit no ang Ambasa hin, Ambasa hinma saya khuble. Tei Biswajit no tano dalal sa he. Pit kaku. Tamo? Bui bai. Ei, talo de, watwi phaikha. Pitor ba bui bai. Hello, kaham de tong bai. Kisa kisa kaham no tong pai. SK. Biswajita nini video go nuk bwle. Ekulo ba nini video check khlai sa do. Tokhirai tini bai Priyani aro fake ID bai blue sanwi hide khai kwlangjak, hide khlai kwlang baio. Khatung bai, no hor kaham i, Khatung nono hor kaham do. Hambai ani elphem bangwi. Da. Tokhirai, oi Pitor, nwng bwrwi tamo khainani ba? Sido nai nai gari, Tokhirai. Mondes. Lakshmi. Pitor blue ri de, tamo Pitor phaikha matro blue blue wng tongkho. Blue ta, uff, ang Ambasa bai ni aro si phai dara Biswajit. Pitor channel nai nai ma, channel nai nani. Khatung to chakha mai de chakha ba yang chajak do, nung khe chakha chakha de Khatung. Biswajit, o bai kulur langkha Biswajit keno. Pitor tan chakha profile picture nainani. Saboni profile picture nainani nung Pitor? Monjit si, hi Punjabi se aunty ji. Hello, hello, Monjit. Pitor do blue ridi bai. Alo na, Kulutan saka ang nini sai kusu si dara Biswajit. Kusu si Biswajit. Tokhirai takra, Tokhiri ti ano call khaya. Pa ano khe kebo si welcome khaya bwla. Kwtal phaio hini kwtal. Kwtal le bo miya phra buini hai khlai hwnkhe welcome khlailiya tei khe bai SK. Hey, SK no no lamsugo ani LP o. Mai de chakha saka de SK hor kaham. Biswajit tan saka, ani yar busuk ba bai kulo. Khatung tan saka bai nono like dan hambai Khatung do. Bai Khatung Tokhirai kawi tongkha. Kulo nini yar busuk swkang sala dara Biswajit. Jono waisa dai dara bai bai renglai tong do na ala khawa twi bai kes kes khlai. Pitor do blue ridi channel nainani. Subani channel nainani. Pitor. Biyano mani kisa khobor mari tongkha. Hai khobor. Sanja, hello, hello, hello. Hello, Sanja, lamsogo nono ani LP o. Hor kaham bai khe aswk Sanja. Watwi phaikha cashier Pitor buini. Pitor nwng ano phaiya dus bwkha ble nwng tini pura jani sapai khe ang saimaliya do. Khatung tamo khapcha ma, tamo kopsa kapsa manai biye bo haino kabo Khatung. Biswajit bai ang si song bwle nono first bai sadi. Bai song sung de Rekha, welcome SK Tripura. Haha. Bai Khatung, I miss you. Kadi kadi Tokhirai no jai sa kulo. Hello, dara SK. Peter, welcome SK. Oi, ang sabono hide khai ba? Ang kwtal si, kebono hide khaiya, rwngya bwle kwpal. Kok se sana rwngya, tai se kwpal kaisa hai manjai thango. Blue nangnai sari. Khatung tan saka, miss you too, BM mwnai. Ani khorang de khwnajo, watwi phai tong mar khe. Sabo kulo mwnai rok abo mar wngkha. Abo hwnkhe tini ni kwtal join khaibai manjo to. Ulo ang Creative sir ni si dara Biswajit bai khatung. Eske ang comment khaina rwngya do. Dada ta rwngdi. Pitor percent paijak bai ani. O do akon dara ring de hinkhe. O Biswajit nwng thokikha. Ai kulo reng di do. Bono dara reng di. Khatung, wow. So sweet. Biyang comment hamya nukya do. Kulo dara nwng ano siniya deba SK Tripura. Joto ha. Sanja single chwla rok mai chana nangya. Tansileng bai sao sao single tongkho yang sanja saing sai chwng ang single wngkha. Sanja single no do. Peter tasa phat phat sap khai khatung twma kwlang nani bai. Uff. Suraj Jamatia kaham khe comment khai di tei ulo saya tma akom khai comment khaiya hinkhe block khai rinai ang do Pitor. Kulo songno, kulo songno to khirai sap khainani bulu nangya Pitor nakardi. Au SK oi kebu no kebu hide ta khaibai di swkang no sao Pitor tasa Rekha songno ba. Khatung tasa tamo jolijak kha mwnai to khirai nwng tamo jolijak kha kapdi. Ano khe kwtal hinwi si bulu riya phu papri Pitor ridi bulu Pitor nwng tana se bulu bulu wng hang nono kono sai maliya do. Sanja bai lokhi tar maya ni aya. Nini ayang tar maya. Sanja ang tai je mwkhang nukjak phaima se busuk kosto khe nukjak phaikha tini sapung tower kwrwi sapung. Biswajit haha bachwi dakhirai jolijak kha. Bai khatung kapdi khatung tamo wng mwnai biye bo haino bai do bulu ridi risidi. Pitor mwnai nwng bulu man phano kebu hide khaiya khe Tipra o naituk. Tai Tipra o naituk bujaknai ang bai. Friends, okay. Pitor 90% paijak. Ani bokhorok kharap wngwi tongo bai khatung. Tamo jani kharap wngkha. Tamoni sa mwnai, tamoni sa mwnai. Pitor ang hide khaiya na, khaina rwngya. Pitor twma kokno jani sai tong, tabo hide khaina rwngya, emonki borok buji kwrwi jotono rwngo, buji kha de Pitor. Oi Pitor no bulu rwdi, phu kebo no hide khalai khe ang Tipra o rutugwi bujak nai ang Alak Debbarma ni friend. Swkang no sao Alak je jaga o tong aro no tongo, okay. Sanja tan saka bai lokhi ang tower saka kasinai de sani. Kadi kadi. Sanja kasidi do. Pitor ang o bwrwi rokni profile naina muchuk soka. Ani bai Priya ni aro kok kaham kaham khe kok saui jotono hide khlai kwlang kha, hide kholoknani rwngya wngwi ano sao. Ang kisa confuse wngjak tong hai Pitor no. Bache phaima hai tei sida blue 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 wngmani. Rekha tam saka bai bo chini profile le tamo aswk naina muchukjak kha ba Pitor le. Aw abono to ang chinta nangkha ble. Pitor tin jona bwrwi rokno naina muchuk soka. Pitor oro tongwi no borok DP pic nugo bwle, ih kono handi ki abo khatong nogo nugo, kulu nobo nugo, tei hinkhe Rekha nobo nugo tai da ba. SK. Pitor ni para buro ba. Pitor ani ro phaji phaiya, buji khe de, swkang semja phai bo tini oro phai. Sudu bulu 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 khatung ta sa, o bo morasa abo, mwnai BM. Khatung bwtak besi hai tano. Kuluta sa dara BM ano sub khaidi. E to khirai, kulu nwng se sub khaidi phun. Suma, Suma hinwi phaiwi fake ID. Pa tamoni ani dol alak kwrwi kha ba nini LB o kwpal bo kaijaknani bagwi ready wngwi tongo. Imi Koloi. Bai mai chakha de, i chajak do, nwng khe chakha de sakha de hambai ani LB phaima bagwi. Bai Mora Sunil si abo Suma pui pui. Bisima se bai meta khe nwng bono. Ang khe bwrwino maya. To ang khai bwrwino maya chwlano si naina. Ni, naidi, naidi. Imita sa bai kulo. O ani bwrwi si do. Unui dada. Pepu phaika he, Pepu Mostan. Kulo Pepu nok mangni lamsuk do ani bel bio hambai hambai belai belai khe hambai hor kaham. Modi phaika he puja hello hello Modi ji hambai ani LB phaima bagwi mai chakha sakha de. Pitor mwkhang simi naina ya muchugo. Mwkhang simi naina muchugo. Mwkhang simi no nugo bwle be obo to chikamo Pitor. O koborong DP o mwkhang simi nugo bwle hai da ba. Biswajit, manung re chosma thosina. Pepu, good morning, bai. Lucky chin tapak dam da. Ang sao nwng hai hinai do. Mai chakha sakha de. Pepu khatong tan saka, o tma o langkano, alangkano buino bulu rima chaya na BM mwnai. Hi bai haino Modi like done. SK, Pitor nwng bulu maya hinwi kok hamya rok sakhe ta nwng ang bai bujak kubui si sao Pitor mwnai. Hakim, oi bai hor kaham Hakim, hambai hambai ani LB phaima bagwi do. Kide tan saka, kulo tan saka ang khe buphuru nini bwrwi wngkha, wngkha lai mi Koloi. Sida sungwi naikha de kulo. Takhira ima bai khatung la sanja ang khe LB over si tma LB lover si LB phainai jat khe ang subs rinai do ba. E khwna paidi ro. LB joto nok joto phainai hinkhe si bo. Bo jeno sub khlainai borok joto ma phai painai hinkhe si bo sub khainai bo. LB lover si bo. Ang khe LB lover si, LB phainai jat hinkhe si ang sub khainai sao hai da. SK, SK Tipra going berma, berma ang tinta like rikha, thank you, thank you. Berma mosodeng, hambai, hambai. O yar, wakhirai, a da romkha tini nwng. Pitor khatungni mwkhang naina muchuk soka. Ari Pitor, o konani iri khatungni mwkhang waisi DP bwskango se thepajak. Hai de bo khatung, imi tan saka, nwng pokjak khana da. Tan poknai ba. Hai de bo kulo tan poknai, Pitor tan saka, khatung mwkhang naina muchuk soka. Bebo tan saka, sabka maham, sabka maksad ek hai, chinta bak dam da ne, bebo. Mai chakha sakha de Modi, norok tini ni simi ang bai tei malailiya puja. Tamo kha Modi? Tma kok rok sai tongkha no. Modi ang tini sapung ani ang waise Airtel tower kwrwi waise pura tabuk se ang hai wngwi se LB khaina chok tak 11ta baji se. Miya phano tei current kwrwi tei bo. Net bo phaio, tower bo phaiya, akon tower phaikhe tei net phainai nabla hai ta. Mai chakha sakha de Modi. Kulo ang pokjakya, imi Koloi, sanja ya tini jora hamya, ma tini jora hamya, romaliya. Biswajit ta sa hor kaham bachoi thujinai hai de. Ta khira yar mwnwi di berman ang le comment si khai manliya, mokol nukliya ang. Mokol nukliya kha mukumui sibrum di kulo tan saka bai do bai ang thuchinai good night bai bwrwi hama. Indo thuri thumuk e hor thui tham le. 12ta bajini do do. Good night, good night Kulu, hambai ani elephant bagwi do. Berman Kulu sabo kwpal. Kulu de ang tini si borok bai join khailai mane. Wngkha hi Rekha ni aro thangwi tini si join khailai mane hai de Rekha. Berma. Rekha tansa bai ang thuchinai do hor kaham bai khwna live bo malai sinai bai naithok bai. Rekha nwng thuchi de hare khamna. 12ta bai sa joto thubai sinai do do. Good night, good night Kulu. Kulu ongkha don. Ha. Oi Kulu. Nwng ani berman de nang sadi. Pebetan saka tamo aswk comment porina lerkha hino chinta bakdam. Imitan saka ima Kulu ang nono khatangnai ble. Ma khatungnai ble sa. Subi khulumkha dile, Subi nang lamsuk ani LB do bele bele khamani berman Kulu tan saka nini berman aswk dam ba. Khatung manai BM lumma de hamkha nwng. Bo tam jang hasido Kulu tan saka khatung dom tma tong di ang phaino teisa. Berma ani berman KG 100 si. Imitan saka Kulu ani bwrwi berma. Biswajit waiting for your Kulu. Tokhirai bai khatung tini si tma bari sukha. Bari suk siu live phaina khe phaina khai manliya je phungo hamkha hinwi tongmani si tak tei bari khe bithi wathardi Kulu. Uff, haida do akon berma moso deng kisa sap khai ridi hinkhe berman phaina do. Ekulo sap khai khe ang berman phaina sidi Pebetan saka chakha chakha ang berai beraijak sinai dolni room bo phaijak tei swrapsa tongwi room o thang sinai 2ta rogo. O ma berma Kulu ta thangdi ano yakarwi please ang chwla ham ham si do kubuino sao bis tma bisas chaya khe LB Malik no swngdi, LB Malik ano real ID hide khai rikha ano, bo chwla ham ham si Kulu, chwla ham ham si berman Kulu tan saka imi Koloi le tamo saka. Sido Sanja tan saka Kulu sabdan khwnani theke LB phaidi ang full support. E Kulu phaidi do Sanja support khai bon ansta like done Sali love love. Oi kumui hor kaham hambai nini fan bagwi do mai cha sadi. Tokhirai ha ha ya imi ta cha khatang tongo nono hin sao Kulu. Kulu uff berman moso dengni dialogue khwnaui bwkha phatina naikha. Kumui tabuk de phai mora sali. Kumui o chipitini pura sapung. Current to kwrwi mehra thamani. Airtel si tower si kwrwi waise bondo. Oi Kulu nwng wansuk de tamo sari kanjak se nwng. Ih, bui sari kanmai hai de. Waise bismai swbai berjanai. Kulu. Okay, Sanja love love. Tokhirai thangsinai de do good night berman Kulu nono sub khlai rikha ang do imi bai blue ridi. Riga de Kulu ni DP naigra na do. Tanga do Biswajit thangkha bai tei tong tei tongwi phainai, teisa tong phainai do do do. Kulu tansa bai bai ano kisa sub khai ribai de berman moso deng rok imi Koloi song rok. Oi bin ha. Borok Hamkrai Music. Oi bai, hello, hello, sade. Hambai ani LB fan bagwi de Borok Hamkrai channel. Kwtal wng tong channel kisa subscribe khai di. Bini tha berma Kulu nwng ani kok tang khwna khwna tma mai de sadi, khwna nai de sadi, manse mai de. Sadi Kulu de, hinkhe ang swina kok tang nini bagwi. O Kulu sagra di. Borok Hamkrai Music mai de chakha cha bai ang chajak do nugwi chakha. Anil Debbarma Official mai de chakha ang chajak do, hambai ani LB fan bai Anil Debbarma. Imi dan chakha darling no Tamo imi koloi rok hin tongsa. Tongsa nini lab no ba berman ani mwnai no bo ang kulu no hino. Anil tamo mobile mui bai chakha sa bachwi ang de. Kogwi thangkha a bai lubiya songjadi mahai bai oma rima nwng koidin pore phaikha hor kaham rima hambai hambai nini phaima bangwi ani phone chi hamliya ble kita rohodi ni. Manisha Debbarma, hello, khulumkha. Manisha. Hello, hello, Manisha, hambai ani elphen Bijay. Hello, Rima. Manisha, mai de chakha. Mare in chajak chajak. Rima cha, oi, tamo reply riya bai. Rukha bole. Rima, tani reply riya ba? Tini je LB ni kharnai ang rombui bunai dosi berma. Oi Rima nwng berma de nang. Ani dugan ni Rima kaham de tong. Manisha like done mare hambai hambai. Manisha, Manisha nang si sini maliya do. Tei songmale. Mokol ni nini para rok khai buro ong khamare ani para hinkhe kakhara bono. Bibula. Pitor oi bai BM tma paima tma BM paima phai phikha. MB paima phai phikha. Ta koita baji? 12ta. Blue ridi mare. Blue ridi Manisha nwng tini si kwtal wng tong si sini miya da. Pitor do blue ridi risidi ang profile nai thangnai. Biyang kwma bai thangram borok. Manisha tma sini nai ta mare. Ni para buro sale Manisha. Imi bai tma watwi de phai, phai tong kuk se se phai tong. Komi thangkha do. Manisha Khumbulung, Khumulung, Khumulung, Khumulung go. Ang Manisha tini se nuk do. Pitor ta sa ang thang, ang thaiching bwrwi rok si, thaiching bwrwi rok biyang thang bai se, borok thwrang thang bai jak Pitor joto. Manisha ta sa blue ridi mare. Are Manisha ang nono sini ang tha nono ta bahai khe blue sinai. Oi ano kebo propose khaibai de berman kaijakna muchuk kha kapal. Biyang jang si kwma pai tongkha. Pitor na sa joli mani nini bagwi si bwrwi rokno, bwrwi rokno tma kok liya ano. Nwng yang twi ni borok bai kok saklai wng thang ble nwng aro khai borok di pipik rok hawi tongna tha Pitor. Mwkhang Manisha nwng ano hamjak khai ano Hamjak Kaituma nono ang blue rinai. BM haha Monisha Chiranjit si. Sabo Chiranjit, tokhirai ang siniya. Monisha maya doya khai blue ridi mare. Ang nono si siniliya do Imita sa bai. Muktwrwi phaikha tini, ei mora current thabai. Muktwrwi phaikha tini le nono kuduk loge ri mangwlak kha. Good night. Dodo thuri kono wngya do hor koito baisa. Manisha nwng sabo ba Manisha. Sida ang siniya wng tongkha do. Subi dil tamo kok saya sa sai tongo. Subi maiji saka saka subi. Bo biyang thang phaiji bo ta. Peter tangkha sorry. Nukliya. Borok thuna thang paijak Peter. Manisha hamjago berman. Subi le, subi no haha. Subi dil pura kaham. Dil dibor kaham. Jodongkha. Iko mora pui pui suma Sunil buino hide khaimani. Haide, tokhirai. Berman subi nwng ani dugani berman de nang. Subi nango. Ai subi ani rang kwrwi hinsa de, twi rwbai hinsa de. 5 kg. 5 kg. Berman phalaisa bikhari se nadu berman kaisa chok se subi. Na phaidi subi ani duganni berman pura kaham se. Tuma khe kaisa chok chok se dugandar bo berman kaisa rok se twi sua paina abo kaisa no. Peter khadung mwkhang naina muchuk sukha bai do khadung thalangjak. Oro tongwi ang khadung mwkhang nung tong le, khadung biyang thangkha, khadung phaikha ang sung nai. Subi ani rang kwrwi. Manisha marketing. Marketing khe nwng tani haikhe DP change khlai kha ba? DP change khlaijak, mung change khlai pui pui nwng tamo atwi ong. Wngkle khatung ta se, uko nani khatung ni pura mwkhang je nukjak tong hai de ba, o tama, tamo suk lumani hamya wng tongkha, wng tongkha. BM tamo hai si do. Tokhirai ma ma kaisa na berman 5 kg ni bagwi le delivery wng glak ta subi. Omo pas painai nwng ta je customer ta jesuk sana suk mar nai le hare dukandar tamo jai ta ba nukha ta subi. Busuk hinkhe wngnai ban. Mane se tansa khatung blue ride. Mora pui pui chwla twtwi bwrwi ni DP bai ta phaidi. Sunil, twmano haikhe phai hinkhe ang nono si sini ang nono bahai khe blue rwnai. Nini tei dina aro phaiba blue sa sa. Nini tini tani blue sanai tongkha da sala. Subi dil tamo kisa kaisa ang tini abai lubiya songjak subi. Nini khe tamo bai chakha sadi oi rang kwrwi phano na phaidi ulo rang ridi subi. Bai khatung kanditar pitor swrap swrapni bagwi phano ridi bai. Pitor kubui se ang nono kiri tongo. Oi Pitor, nwng tamoni aswk blue san kha ba? Ang tang chinta na subi phiri ridi ta. Thik kok no saka subi thani phiri no sanai na de. Jeno jeno pa rang kwrwi de tei buino jeno jeno berma na phai na phai mani phiri no sanai na de. Sai si manliya bai khatung. Tamo jana aswk lungphai sido to khirai ba. Subi tamo khi bai chakha. Ari subi no tak samala lubiya bai alu obo a songjak a twi kwtal ni a. Berman kebono blue ta rwdi je blue tongmani jotono bag khaina di. Khatung tan saka mwnai tma. Mano ta wanadi, hamano ta wanadi kho. Sanja bai Lucky ang tai kaisa mobile bai phaiwano do. Tamo khai bole sanja naidi nung fake phaiklai nono le bisima swbai sinai nandi bata bai si ulta net swlwng thang kopal tamo kha. Takhre bai khatung nono je morning o nuk bai kok samani pore swrapsani pore lummani. Bithi chai dai aba tok kherai subi tansa ang khe tok twi gudok si do do. O haida molsoi, da molsoi bai ka monai. Thudi. Da molsoi na lang o pai 40 minute se wngkha ang. 10 ghonta aisi bo sairigo ang le LB khai diba. Aphuru hwnkhe atkasa pura net thangwi net simiya pura tower si kwrwi kha Airtel ni off khai waisa hai LB saichung saichung off khai thangkha. Subita sa ano khe lamsokya waisa phano. Subi kapgadi na nang lamsokya nung si khwnaliya na berma. Subi chwla tei bwrwi naithok hinkhe ang ani dugan ni berman free no mannai nung le chwla naithok diba Subi. Subi ang le phikung ni no rwlangkha Subi. Sanjata ang o mobile charge kwrwi kha tei kaisa bai phainai. Do phaidi phaidi. Haha, hai phano aro blur ya do sanja. To khirega da molsoi ta thuya de mwnai Lakshmi. Thunai thunai ang 1ta baji thunai do da molsoi. Tamle 47 minute si kadrop kuani LB. Subita chwka i naithok no free rwdi. Akon tanjili bera ang khai mai si chajakya bwle. Sitini ba. Kobor babor hai kok salai tonglang kha. To khirai yar. Sanjai mwnwi laijak nok yagra. Oma nung kaijak phro sadi berman free rinai, rinai phainai ang berman free rimani ani nokni 10 jon borok tma toni do. Borok tonnai do. Sanja aw Pitor tasa oi bai tabuk si khatungni channel nuk sio 139 subscribe si bini tala nuk khana bla Pitor good night. Bai si ble muitu si bai good night da bai good night no bo do bai ang oi chitini bedla kosto khai si LB ma khai sio 11ta bai se nai net phai sio. Sanja nwng berma nangliya de tamo? Pitor bwrwi da? Da Pitor bwrwi sitra. Subitan saka ang ba kaijak si pai hable ses berma sabo bwrwi sitra Pitor sido sanja hingka barkha. What happened? O ibo barkha no soliya bwla. Barkha ni ro sokpai kutung se wngkha barkha kubui de barkha nwng chengra de barkha wngkha. BM twma berma wngkha twma berma mar wngkha haha. Pitor twma bwrwi rok sitra naina muchukya. Sanja I love you berma ang twma kwthang tongsak nono no nango love love. To khwrai sabo bwrwi sitra sido berma tansaka nwng berma nang khe tei waisa kaijak di Subi. Berma no to berman berman oi bermanya barma rwma bai 10 jon phai khe le pusokya wngnai ang bai like den hambai do bai maya saka sakari bai hor kaham na phaidi sanja nini bagwi le berma masa free tongsu ses aswk tei ani bai khatung bwrwi kaham si. Sitra ta sadi ang jolio. Pitor bwrwi sitra, bwrwi si sitra ek tma anar si khaio. Bai tan saka ang kisa cherai muthu gana do, bai muthu di. Subi tma khulum kha kumui. Sanja ya to khirai tma tokke tma suajani dile thangka. Yar to khirai tokke hai khe tma kwbang tongdi, kwbang tongdi no. Ber haha Subi berman free rimani bagwi no 10 jon phainai ta. Pitor. Pitor tang sai nwng hai khlai rwkho, to khirai rwkha nwng haila. Subi ikhele free nang nangliya. Ani bai khadung bwrwi ham ham kila bla. Monisa sanja daku. Tani mung rok change khai phai rwta khai wng tei ha marketing. Yar haha mwnwi gari. Tokhiring le tamo mai chakha hwnkhe kunu sungwi kunu lab kwrwi. Mui thokya hinwi sana. Berma tamo mai chakha sala berma. Sanja nungla. Sanja Manisha Sunil sible. Mui thokya ang saimano mui thokya hinwi sana bono sungwi kunu lab kwrwi. Busy do, busy, busy berma, berma moso de. Yar no. Tini bulani muktwi thangkana. E sanja, khna bulani mwsanai pho. Khna kada, sairik phaijing elwi khai borok khe khna kanung sari. Subita sa. Puro Subita ang sui delete khlai rikha. Subina le berma. Ang mai chajakya. Nungjak si tini. Thur tma daily daily abo kok khna tokya. Haingwi daiti kairjanai ko. Mani setan saka. Twi lui. Ma twi lui kha sanja. Thwi lai kha sanja. NDK Lakshmi hor kaham hambai hambai. NDK ani LB fan bagwi do. Mai risa sadi berma. Aming rok na bagwi. Ma aming rokno bagwi madam call khai tongkha ano. Tokhire o ya tma dormoni bihik rutokmani maliya. Oi bai NDK iko nini tma suma. Mane saja NDK kaham de tong. Subi ang nini panda o je tma chundui nang sak ang rinai do. Mane sa tamo sa pui pui nung. Buko ani suma hwnwi NDK sao. Sanja tan saka ang bo manliya no ya. Sanja ang tuma saka nung kok khna ka. NDK dan sa kaham no Manisha. Manisha ta tamoni bagwi NDK tokhirai oi bai NDK Pitor bulu mang sanwi tongo. Bottle twi tongphang twi no hamala. Taisa mokol nukya ang thanai tokhirai ni. Mobile naite naite khe. Tokhirai iko Manisha bai NDK. Subi ani LB, ma ani LB thangbai di ang nangya. I subi tamo sui delete khai tini tamo kha subi no no le NDK sa ani aro bo atwi no mora. Hide khaina bagwi. Tokhire mwnwi saka aming rok na khaijak ang. Mane sita NDK tamo mui rok bai mai chakha. Mokolni par komwi thang mokol par subi mistake. Tamo mistake, tamo sui nung a mistake heke tiar delete khai pai subi. Attani simi thumani, attani simi. Kisa kisa sijao tei muktwi thango, sijao tei muktwi thango. Hai se wngkha khatung. Mwnai biye mai de chakha. Tokhirai bai khatung nini bagwi tamo tamo sai tongo Pitor. Lathi rwi hor kamorano. Mani chatma. Bong borai, bong borai bereng phano nung le naisikliya ano NDK. Tokhirai tasa bai khatung ni, bai khatung tini ang mai chaliya. Tacha tokhirai NDK ta saka wahan mosodeng tei dal bai nung khe tamo mui bai chakha Manisha. Antholi Debra hai. Hello, hello, Sanja. Ba, ba, ba. Jot khe DP lagai phaikha. Hambai, hambai, tei kisa chilwi phaina bagwi Sanja. Khatung tan saka tamo, tamo ni sa. Khatung tamo sa, sa Pitor. Tokhirai mai o mai khuya bai NDK Manisha nung chwla da. NDK bo chwla no bo tam bwrwi photo rwkha se subi. Hai, Hai hai re Ram tma Jagannath Promandi. Ye kya hua? Baba, subi rwkha. Khatung mwnai. Mwnai BM, Monisha, Khuchiya bai. Si chao, NDK, tokhe nono si tamo tamo sai tong bai khatung ang jolio. Monisha pui pui berma. Ei, diyan thaka. Ang si aming no kirio abo si. Aming rokno, aming rokna bagwi ano call khai rio. Ringna khai. Si. Rukdi, rukdi. NDK dancer ang sai mankha. Niya de chwla no bo. Chubi. Ye sok ma, ye sok kyu dekhna padta hai. Achha hoon, main aadha hoon ba Tiprasa NDK mwnai, tma dormo mwnai, khajak, khajak na da? Sanja, o ma, tam sanja tei be paltaijak phai sanja parbat. Hi, hello, hello, sanja. Tokhirai pui pui moram. Buino tei suma, suma ID bai hide khai, hide ta khai di. Tei sa atwi khai khe nwng tei keboni LB o join khai manglak. Dakran phaikha hai. Ki khobor? Dakran. Tower kwrwi ni balok khobor na. Dakran ala kwrwi da oro haha kwrwi kwrwi. Miya phano hide khlai man khulok jagya dakran. Hambai hambai ani LB fan bangwi do mai chaka chaka de hor kaham. Ang tei bo aming no kiri. Aming twa aming pung khe kiri mar khe. Abo kok deng se khatung ta saka bo hamya ni bagwi no buini bini bagwi bo hamya sao jolina kwrwi hamya BM sanja bai lakhi tamo nwng waisa waisa palai khe sanja hino kain kain bai comment khai da kha nwng sanja NDK aro suma de tong khu ba BM. Sanja bai lakhi tamo wngkha sadi sanja bai khatung ani bokhorok kharap wngo wngwi haha morajwk marok bejal khaio chi. Tini le rwchapliya da di ani khorang de subi nwng rasta khung hai wng tongma khnaya mwnwisa ima tongo nani tongo hinsa khatung relax khai di mwnai BM. Subita sa berman jolijak tongkha dakrana tma borok rok negative mang si tamo sana ang kisa cherai tma cherai rok thangbai thangbai kwrwi kha hinwi sama si disturb jolijak tongo haha. Sabo jolijak tong. Dakran bai NDK mwnwi sano suma haha berman dara akran alak no ang miya hai khlai rikha alak ba puar cherai se thut kobor jat dakran tma cherai rok hwnma le tamo jani wngkha jani sido. Tokhirai bai khatung lab lab kumui BM nwng Pitor no hai khaijak de. Kumui ta wngkha da sala khatung tansaka borokni tongmung si hai buini bagwi hamya sanai. Indike oi mwnwisa nwng tamo buini aro, aro thangwi hai khaisa tamo problem sanini. Sido sanja da ans. Tokhirai mora gundak sikok subi khulum kha kumui ans sanja da ans tamo wngkha sanja nwng duikhan duikhan bai bai tongkho. Tokhirai bai khatung I miss you kabui se tongkha khatung nono bo. Mwnai BM subi tei dukya khu rwchap sinai. Hei ani khorang nwng tang tang ang twisa nukha. Mama. Dakransa Berman, nwng ano sinio da? Pitor Tan saka mora BMC buino hide khaio bai. Ma Pitor boroni de phailangkhe. Ani bai khatungno tamo tamo sai tong ang jolio Pitor no. I am CM, Pepu chinta bak dam dam, boro phaikha Pepu nwng jera karanta sa. Ang bono sini ma hai Berman. Pitor tma saka, duro, Akran, Pepu ta sa Akran, bro, where you? Sabo buino aro hide khai romdi. To sabo buino aro hide khai romdi. Yethek swkak lainani. To khiroi Pitor Akran. Kolkata o Pepu. Rohan Tiprasa SB, good night di, good night, good night. Moi phaikha mora gonta mirik Pitor. NDK Pitor buroni phaikha mora. Sido hide khaijak se buroni jani. Koita ID tong Pitor ni sido Pepu no si copy Berman tma. Niyo si copy Berman. Pepu dio tio si Akran bro. Berendara Akran ang sabo ba. Ang Berman si alak ni friend dongka. Oi gunda guri ha ha to kire jere jere chukda Akran mora. Alak le. Dakran beno alak tu din swkang tma bejal ongwi phai manliya. Dakran alak si amo Berman ha ha. Sanjata ani yarno sabo hamya sa subi tan saka kumui khulumkha ang je kumui nono khulumkha bo subi. Ebo tan sa first ang si tma khuchiya Berman hwnwi sao. To kirai tansa tabuk le kubuino ani bokhorok kharap wngo Pitor. Oi, yongkha. Mani sa, hello, kumui ang Pitor. Mora S, mora sa BM tamo ano hide khai. NDK, ha ha, kumui pet. Tabuk khe Berman si khu. Tabuk khe Berman si khu. Oi, kebono nukar langkho. Kebono hide ta khaibai di. Swkangno sao kebono hide ta khaibai de. Nono hide khaimani no khaimani nwng buroni sok phai phikha. Ang tma kumui sa ang nini dara si mani sa. Mani sa NDK tamo mui rok bai mai chakha. Dakran sa guys, tamo rok aswk negative wansok lai. Fake ID hinkhe kok kaham khe saimaya diba? Tamo swirok siro tam siro dakran borok tam jani abo. Hekle Pitor tokhirai jolijak suka. Ben o BM hide ta khulok khlai di. Sanja thik tongo yar. Pitor BM blue, BM blue na di bai. Mansa pa kumui. Ani bai khatungno nwng tamo kok hamya sai tong sa. E Pitor kok hamya ta sadi bo si buino hide khaio. Pitor, iko Pitor phai kha. Wngkha. Akran Pitor sabo ha ha. Ang bande phai dukha do dakran tini phai bo sida bulumang bulumang sante Berman. Pitor kaham khe kok sadi mwnai. Kumui ang nini dara ansi. Dakran sa alak si Berman le ha ha. Koita ID tong Pitor ni? Abo Pitor ni sijak. Biswajit, hi guys, chwngma nungma phailai de Biswajit tong liya mani sa. Pa dara si ha ha Pitor. Bini tamo tma dorkar? Abo hide khainani. Wngkha badro siri Pitor. Nwng sida blue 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 sande Berman. Comment hamya no ta pori di hai phano hide ta khlai lai di. Pitor, nini koita ID tong, Pitor? Mwnwisa mora wngkha dara. Berman dara akaran. Bachwi kwrwi tongmaya hur. Tokire jori saka. Phaio kha Pitor koi. Dakra alak alak. Pitor tamo ano joli di hide khaio. Khatung oi Pitor, ang nono tamo khai na? Nwng ang siba siniya tamo ani bagwi hamya kok sa. Sanja pa pala maliya. Biswajit, tma Biswajit nahi hai main, tma. Biswajit nahi hu main, hai de. Dakran, haha, tansaka Berman sabo ang sai mankha, ani mwnai si ble no. Berman bai akaran no dakran. Tokire nwng tamo bai khatung no, khatung ni bagwi kok hamya sa sa. Berman ta sa, is norok belai laikha tabuk no. Ani friend no nahar khai norok si. Kumui Pitor kaham khai kok rok sadi mwnai. Ang nono buphuru kok sitra sasa. Berman Pitor mwnai control ongdi. Dakra nini friend no nagadi Berman do dakti. Biswajit babiji kaise ho aap? Main achhi hu Biswajit. Berman ang duita Pitor no hide khaikha tei bo boroni ID bai phaikha sa. Sanja bailakhi tansra bailakhi ano twi kwchang khari gadi ang pala maliya. Robi like, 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 like. Thank you, thank you, Robi. Hambai, hambai, nai bagwi. Pitor nono bwrwi si sitra hin, hinwi, hinwi si sable. Berman ha, ha, dara akran. Hindi khe dan saka, wngkha ta walai lai di, kebo hide rok ta khlai lai di, abo chaya. Pitor ta sa nini mwkhang sitra hinwi. Berman walai lai di, aram nango angle. Ta sadi atwi khe Pitor ani bai no. Ongkho ongkha ai Pitor badu sidi khatung ta sa. Ang sitra phano ongthu nwng comment khaina sabo. Bije Pitor haya kisa kaham sadi da BM borok kaham se. Berma bui walai khe ang tabuk khai mwnwi nai do. Mwnwi di, mwnwi di. Ba Robi Gaming dan, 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 thank you, thank you. मैं विश्वजीत नहीं हूँ, तो फिर कौन है? ये तो विश्वजीत का आईडी है। Dakran papri tamo onglai kha norok le papri ani matha kharap wngkha. Tma kuduljaknai si, kaduljaknai si. Dakran Pitor cool bro, last warning nono. Tokire jalsa bai, hindi khe BM blue nadi. Oi kaka nwng chubang di, walai gana. Kumui da cha wngkha Pitor kok ta banglai di. Biswajit, ha ha, खाना खाया है क्या भाभी जी? हाँ, मैंने खाना खा लिया। Khatung tma ani bagwi, ani bwsai si, ani bagwi hamya saya nwng sanai sabo Pitor, sabo ani blue nanai sala. Naya, naya, dakran tan saka Pitor, nwng le bahai kok, bahai khe tma khorang sa, kwrak sano, khoroksano, khoroksa bwrwi sitra hinwi sai tong ba. Berma oi mwnai Pitor, stop ong di mwnai chup khe. Chwla kaham. Rwlangkho, dam kwrak. Ui, khe ta kuchina mwnai. Or pedala pedala. Abo khe berman rok si ongpho. Da Karan le mar tongo hai si, Da Karan. Pito last warning nini bagwi. Tokhirai joli chaka berman dara Karan. Tamo last warning rok abo. Tma? बात मेरा पास नहीं है, विश्वजीत का ID email. बात tma मेरा पास भी है, Biswajit ka email tu. Biswajit ni bo blue gwnang, ang Biswajit ni sini dala ta sadi. Pitor BM ni tma bukhuk kaham sino. Kok kaham khe sadi, oi kopor nwng aro nongkhordi. Tokhirai tin bar. Ang hai khaikha Pitor. Phai phinai do. Berman, oi hai ta khlai lai di kwpal Da Karan Pitor. Kaduljaknai no. Already no mistake khai paijak. Buino bwrwi sitra hinwi sainani. Bejal bahai sita. Khatung bai no tata do good night. Khatung da thuna khe thujidi good night. Da Karan Pitor tabuk nwng phai khe le pura kaduljaknai. Nwng ang bai promise no. Tokhirai ang hai khai phano Pitor phai phinai. Berman. Kaku chup wngdi, kaku walaina bo nango. Tabukni dino. Boi. Lage ro. Buinala Da Karan. Phai thu Pitor. Kaduljakna khe ang bai. Tini ani bokhorok kharap wngwi tongo. Dara Akran jolijak kha tabuk le Pitor no. Sanja ang kisa ma ino oino jaga berai gana dodo thal berai phaidi. Oi sanja berman na phaidi. Mora Pitor. Hai koi. 70% si battery. Sabung buro tamo khlai tong mobile charge rw de ang tong abo. Berman le bermano, bermano kumui. Ang Da Karan sa berman. Biyal nungjak tini. Oko nadi. O kumui. Pitor kubui no nwng bahai khe phaiko, sa bahai khai. Oi ongkho, ongkho, berman. Ang tei bisi tong manliya do. Biswajit, hello, hello, Biswajit hor kaham. Nwng thwiya kho de sanja. Berman tma 50 gram pai sakhe kala. Pali sakhe Tokhirai ta saka, oi ko Pitor, Da Karan Pitor, ang hai khaio nono, tamo wngkha? Kumui le mwnwi sogwi, kumui nwng riyelo tei mwnwi sogwi thang sana, waisa to tei marang thang na kumui nwng. Khwnai nini elwi thang kaisa do. Nwng bwswk ma mwnwi kha. Ang Sujit tang sa, tamo mwnwi kha so. Are ko Pitor no borok tin char bar hat khailai tei phaio. Ai Pitor wngkha bade si do Pitor. Si Tokhirai jolsa berman. Hastara Akran ang tini bejal si do bini comment nai tongo kisa. Tini ang borok kaham wngjak si ba, ba Da Karan khna kha de. Ang hai khaio tamo wngkha ba nini le. Reshmi Debbarma hai. Hello, hello, Reshmi. Tokhirai jolisa NDK bo jolijak joka. Tamo wnglai kho Da Karan Pitor. What? Ma, what is going on? Bro, you don't understand Kokborok, bro. Tma mera jano, tma mera jano maro Pito. Joto naibai di, Pitor ni koita ID tong. Da Karan saka, I told you Peter, cool man cool, berman Peter mwnai, ta walai di, ang nono berman free rinai, ta walai di. Buini ban tini kisa bokhorok kisa thanda nangnai hai wngno kisa obai ma tong. Tokhirai jolijak soka wngkha, tokhirai nini bokhorok no kitingjak kisa nungbo control wng si tongkha. Reshmi boroni wng ma, boroni wng bai kha. Ang boroni wng bai kha jotono de chwngno ano sai chwng Reshmi. Ang khe Kakrabani, nwng khe boroni sakadi, nwng kwtal de, tama kwtal hai khe ma tongo, hambai ani LP phaima bagwi do. Tokhirai kha ta joli si tongkha control hinwi. Dakran o Pitor boroni themrang siya aswk khok maya sai tong. Reshmi welcome. Ano rwkwnai sanja dansa Reshmi naithok di. Baba sanja naipai sipai khe de. Kumui pen ulta. Maro. Kumui. Tini le kubui no ani bokhorok kharap wngwi tongo. Wngkha, wngkha tokhirai. Aram khai chiti nung hana bokhorokno sa Reshmi, chwng Tiprani si do Reshmi. Biswajit kya kya bol raha hai bhabhi. Nwng ta aro Hindi sai dang de ang su sama glak. Dakran sa Pitol already mistake khaijak ma. Hai, khe bwrwino bwrwi sitra hinwi saka, nwng chwla naithok ta. Indike mokol khuluknai Reshmi, like done bai, hambai, hambai, Reshmi do, ani LB phaima Sujita, mai de chakha bachai chajak, nwng khe tamo bai chajak berma, ang ani dolno ringgana do, kebo no hide ta khaidi. Dolno ringwi thang olo khe Bangla kok sajak maya, hai jak maya, bejal wng tani. Tei Kiron Live. Subo Kiron Live. Pitor nini bisma bainani tma kasukha. Reshmi bwrwi ham ham berman de nang mwnai. Ang tma ang khai jek si sanja. Tma ang khai, ang khaijak si sanja. Indike tokhirai joli di. Uma, uma, sanja tana Reshmi, Sunil si mora. Sanja nwng check khai bai khan de. Thank you, thank you. Mister Nilin ma, tadi phai hor kaham. Mister Nilin, hambai ani LB phaima bagwi do. Mai chaka chaka de. Indike Pitor, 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 Pitor jolijak soka dakran. Amtwi gada borok si khoroksa sitra hinwi sai, ano le chwla sitra hinwi sakhe nwng pura kadal thangjak bai Pitor Tipra phai. Dakran jolijak, dakran no je sitra no bon le siya jingla. Kumui sali sali mwnwi tongdi no. Reshmi sabo Sunil, biyang ni Sunil. Sujit, uma, Biswajit thujak bwle abo live nai tongo tma. Ma, Biswajit thujak bwle sabo live nai tong. Sido bo logi siba tong sido. Kumui tan chwla sali sali, sali pali, sali pali. Indike joto Sunil, Sunil de abo. Sidu wngna pha tongo mora. Tokhirai dakran da ha ha Sunil bo ma amtwi kok sao tai hai khaio. Sabo dakran petua de tongkhu. Sunil mung swlai mang si Reshmi Suma tei tamo. Ben ha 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 ani dol rok phai tongo tabuk le. Ei chup. Hello, sabo tong. Happy hor kaham. Mai chaka sakari bi, Mister Nelen ta comment dakti pori di, tola o 20 ta comment tongo, mayo, tokre chele. मैं विश्वजीत नहीं हूँ, सुजीत। Ma, kumui chachaka petua kanjesi. Barkha, hello ji, ibo barkha yang nai do, ibo barkha ya. Berman, Reshmi naithok, tokhirai chele Reshmi pui pui sanja da ko. Indike dansa tam Bo tamo thwina da muchungjak? Berma oi nono kuno saya. Phai tongo ani dol rok tabuk le barkha. Oi barkha ya do bo barkha hwnkhe haikhe kok sayang bai. Sabo power tongwi ma par tongnai number ridi. Mora pui pui. Hello Pitor. Resni tamo pui pui. Berman. Pitor mwnai. Nwng tongadi ani dol rok phai tongo nono biyar khanai na. Bo nono Pitor. Takira je NDK barkha bude Sunil. Sidu NDK barkha hinkhe haikhe kok se do bo tai bairok hini pan alka rok kok sakamo. Ibo barkha ya ang boni DP pic bo abo ya. Kumui sali love done hin gadi ha ha hini paikha kumui. Bi hello Pitor bini hala ang bai kok si se kha mai cha. Tokhirai Joel jesa da kran tamo fake ID hinkhe buino hide khaina nang hai de ba aw tam sido. Oi bi Pitor no naituk gadi kisa. Resmi oi kumui ans NDK. Dakran Pitor phai rakliya ang bai kaduljaknani kirijagwi Sujit. Tma kebo kwrwi bwlo. To kebo kwrwi ble thujak bo. Sab naitong hai sido Sanja Sunil Daku Mora NDK Berman Sanja. Dakran. Latia moso de. Mai bwta DP change khlai phila abole abole dakran yana tuma jani. Kumui. Hello Pitor. Dakran. Abo dakran yana handi suajan phailang kha dakran nini mungwi na handi. Akran phaijak. Sis dakran nini mung hamya khaina nai tongkho kopal Resmi ma mora Sanja. Tokhere iko naile mora Pitor. Oi Pitor ani dol ma aswk tamo hin. Dakran tamo Pitor hide khai. Oi Pitor dakran yes accept I am and you. Oi Pitor langkha bi barkha sabo phan gwnang tong number rohordi o mayo o mayo dara akran nini real ID bai phaidi. Hai phano dara akran ni sijak tong bwle. Pitor hare jolijak soka dakran tangkha nwng tamo ong swikha tamo NDK buroni akran sok paikha hino. Nwkhra tala dakran ni si obo phaije barkha tma ali sasimo. Berman pa mama barkha bo phai. Mister welcome to Durga Puja tma ham to. Tma Chennai, haha, dodo. Bai NDK abo Pitor si. Dakran akran ni DP no tma alada, okay, I am akran, haha, tamsala. Ang sio dakran no le sinigo. Barkha mo khe ani bwrwi ni ID. NDK ao Tokhirai oi bai NDK akran abo Pitor si. Haino wngnai. Mung change kha Berman dara akran please nini real ID bai phaidi ulo khe phano hinjak sinai si dol bai kho. Bidan saka hello Pitor BK alu bro. Dakran ang suipun akran sao haha. Nung dakran Tokhirai akran Pitor ani dol no hai sabo khai. Berman ta uma ang ma sio mama barkha nono. Akran ta so dakran uff Pitor tongdi nwng LB o simi. Oi naidi tabuk khe akran latia hinwi phaijak chwla masa DP. Tokhirai jolijak suka dakran Pitor ani ta ani si tma drugs chai kobor chajak nwng. Oi dara akran nwng real ID bai phaisidi kwpal dol phaijak. NDK Lakshmi ang thunai tini le tma jobo joli ma bo ma mwnwi. Kumui tok laidi haha. Oi bi chwla masa pic rijak naidi akran latia hinwi. Barkha sabo tma Phabiram NDK bwtwi khai siban ano tma da karan ano bui sio ang kok hamya saya oi Pitor a karan hinwi ang. Abole sinio berman real ID si, real ID si bo tini oi Pitor ang aro da karan a karan always English tma tra tra khe sao Pitor hai tma borok a karan hinwi phai phano English maya a karan si. Abo kok sini sa da karan NDK abo a karan latiya ya a karan susi da karan Pitor a karan siya si emo berman a oi bi Pitor a karan latiya hinwi fake tabuk kaisa chwla ni photo NDK mwnwi sanja LB nanglai thangkha tabuk le bailai kini LB o a karan latiya. Ang sui tma Pitor a karan haha. To khire chole jasa khachiya rimi. Khachiya rimi. Hello sister, I am fake ID. Okay, okay, okay. Berman ang khe fake ID bai borok bai walai na muchukya kwpal. Ani real ID bai si walai na muchuk. Ang jere block khai tana, khai khai tana. Haha, NDK khachiya. Hor kaham jotono hor kaham nono do a karan ta laite sa Pitor si amo cherai khe siya porijakya cherai rok khe amo haino khe kok sao. Mister Nailen aram nangya comment dakti poriyani bagwi ang ma offline ong sinai ong ba haha. NDK dakti pori di nini tola comment pung tongkha. Berman ang faltu khe fake ID bai walaiya. Ang ani real ID bai walai nai ano bui sinina nango hai si. Khachiya tamo comment khlai. Oi kaki, ang nini LB o kebo bai kok sana phaiya do, chwng phaimani rok ta joli di, alok bai call khai si phaio ang kakini LB o walai tongkha hinwi ang tabuk Pitor no si rutukna si. Kheno wngya bi da karan tan saka ang original a karan always English sao Pitor like the English maya because ang den borok haha kebole tuma den o kwtal seblai ni tor bai thuna muchukya de ang tabuk der ghonta hai kakha kisa kisa muchuk ang thui bachajak do Biswajit ma Kokborok si khaya ma Kokborok si kya kya bol raha hai. Pen khoknai saboni pen tong sadi ang khoknai. O Probhu like ripai je phai kwtal. Desmi ma berma da karan NDK to khirai da Pitor latiya. Where are you bro? You oh sorry nwng English bujiya ble haha a karan ma lekha pora kom ma se. To khe je je khachiya tang se kaham de tong bai dol rok. Berma norok kebo siya khe ang Alak Debbarma si do. Takhuk tei bukhuk song ang fake ID bai walai ya real ID bai si walaio. Borok kaham si. BM ni pen khoknai ang sejang kumui jaga Sujit bachwi tamo aswk comment porina le rari koroi bai thang ang mokol si nukliya ang mokol ulta si philina nai hinkhe. Nukya ang thang nungya de. Tan saka da karan Pitor nwng jesuk phano ma latiya hinwi phaidi, same DP phano tubui phaidi, ang a karan hai khe nwng kok sai manglak haha khasiya tma manjiya Pitor ha to khirai joli jak chaka batai kok NDK Pitor tabuk oino LB thangnai haide. Berman dara a karan nwng Pitor ni yethek swkak diya sa da karan Pitor a karan ang nono naising tongo bro. Mora rok berman chwng belai bejal ta wnglai di. Pitor kaham. Sujit, Biswajit ko guli do, kuch bhi nahi hoga. Ma, gali do. BM, khachiya ta sa, hello guys, today I will comment in English. Okay. Da, Mister Nalen, ani channel no subscribe khaijakya, subscribe khlai pai rwdi. Da kran same DP tubui phaikha, a kran tabuk le mora hinwi sakha. Bini ano NDK no khoknai ang, khokdi khokdi berman ta sakha. Wngkha Pitor ni kok bad ridi, tabuk gan rwchap di LB Malik no. Gan rwchap ridi LB Malik no. Thut, obo ta sikamo rasta kom hai wng tongo. Akon chwng Berma, o ma, akon bi. Jolijak suka tata da kran Pitor, a kran is back with like my same. Aha, NDK sabo mo benchi kok. Pen khokle ya tabuk khe bwrwi si khoknai sanja. Ang pala maliya, ang thangkha bai lakhi ang tma ang orak tong khe kobor chanai. Subi ang phaijak da kran Pitor a kran ha siya mangliya. Sontosh, tamo kabui tongo Sontosh, Sontosh. Mai cha sari. Oi sanja berman na phaidi sanja da kran Pitor no hide khaiya sabo. Hide khainai sabo. Ya. O ya kran lai ta si o palang bwrang da hinwi reng doha. To khere kar no penchika. NDK no si khok sinai. Pitor sanja mwnwi jaka. Akran lai te ang khayo Pitor, wait, what happens to you? Siya Pitor berman, oi gan rwchap di LB Malik no dai. Oi tma cherai phaikha call khaidi. Cherai phaikha call khaidi. Ya sanja. Oi ani berman na phaidi, ani berman dam. Tma ani berman si thangliya kwpal. Berman dam si thangliya kwpal phaijakliya sanja. Majani porijakha BM sui o. Ebo kisa I am Akran, I hate block to you on nwng English bujiya hai bile haha. Okay bi. Don't say anymore, Sujit. Baba sabo. Dakar mora le Pitor bokhorok simi chikon ta thamchi khe nai le haha Sujit. Okay. Dakar siya Pitor haha. Kok hamya sa khe ba hide khaijak ya khe tamo motom de sunai ni Sujit next to night. Akran always English Pitor. Akran siya haha pa. Ano si pen rwphai baidi. Khachiya that will man speak English in this tma life. He knows a lot of English. Can you guys talk? Oi nwng chuwang kha khachiya ang nono siniliya je khuchiya khuchiya. Pitor moi. Mwnai welcome. Kobor jat. Pitor cherai phro polio full dose ma chaliya pho. Hwnkhe bokhorok chikon wngkha ta, haha. Comment porina lengjakha tini. Pitor no hide ta khaidi, haha. Biye mora Pitor no hide khaio. Ang khe twi khe kwkangwi tongkha, oma, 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 ma sima thwinai la ha tini la. Twi kisa nukna rok je thang tong. Watwi phaio, watwi phaio, watwi phaio. Takhre mora rok. Oi, hide ta khaidi, walainani hide ta khaidi, Santosh. Muktwi phaikha, khachiya today the whole man in live comment in English. Okay, guys. Thuchiya Rimi, ang no sini miyang tongkha do. Sujit, whatever you do, Biswajit, bapre bap, tak. Oh, line. Ako nwng khe nai mwnwi tongdi do. Biswajit, how about? Tokhirai kok hamya sanaino hide khaina hinkhe tamo kwbagwi de toninani? DM walai di do, ang mwnwinai norok walai khe ang walaina muchukya. O bo NDK. Thuna swkang tamo walai laikha, aswk imang hamya rok nukbai nai kha bwle. Santosh Ans bachwi. E Santosh mai chakha sala, da Akram ta sa, BM is not Akram, ha ha ha, ang nini mung ekbar phano naya khu, ha ha, BMW. Nwng ano sinina bwle boss. Da Akram ta sa bui hide khaio. Rang gola de manna ma nwng mora BM. Pitor tamo jani wngna muchukjak kha. Aha Sujit, that's all nonsense. Akran. Tansa Akran Pitor ni DP chikon, ha ha. Chikon. Kumui ang nini bachwi ya. Ang nini bachwi ya, nini dadu si. Santosh, rilai di, rilai di, kaham khe rilai di, ang mwnwi tongo do, Santosh. Ani nogo mai kwrwi, mai machaya. Mai machaya, ang parcel khai rohornani Santosh. Mani ang bai suka. Tokhirai joli jama marong suka do. Watwi phaio. Pitor. Pa net kaham wngkha tabuk. Subi. Khi ma chanai. Khache. Hello guys, good night. Okay, okay, okay. Khache. Phone khokse Akran original thangkha do. I am Akran is back. Oko phone sikok obo phone khokse abo da Akran si do. Where is Akran Pitu? Akran nini nana. Ringnai bisingo hapdi. Rang gola manai ben man. Welcome da Akran. Biswajit Sujit, what happened? Nale ta yapha kharo tongkho. Ang mora BM. This. Right. Wa, Biswajit, Biswajit no rang bura na chwng Bangraji salai na. Mora. Phone khokchai latiya, I kick you outside. Wrong, Sujit. Original Akran is going. Ma duplicate Akran is tongo. Phone khokchai mora kwrwi hinkhe, pora kwrwi hinkhe amtwino wngna da nwng bo Pitor, uff. Watwi phai tongkho, watwi phai tongkho. Nini nana. Wngkha comment ta khaibai gadi. LB malik lengjakha. Markhe ang khe fancy mala kaino gorona chwka. Phone khokchai Pitor ni puila shot. Sujita, don't believe you anymore. Abo sabo thung Biswajit ni ID no. Biswajit Sujita, Sujit, phone khokchai. Pitor, ang nini babu si mora. Mora khatung support maya hinwi se bwkha baijak tongo. Pitor, nwng tamo kok hamya sai tongsa? Oi, ano le ta hindi do okran, ano tma hinjak hinkhe direct number si rwdi mwnai akran. Naidi, buini loge loge no mura tungwi thang nai. Phone khojak tangsa ani cherai si Pitor, iPhone pai rina riya ongwi Durga drugs chai kobor ongwi thangkha o cherai le. Tabuk tamo kobor wngkha ba? Santosh tamo sakha, Joi Shri Ram thuka. Good night, Santosh. Akran class 9 si student si ang, abo de pora kwrwi. Hinkhe tamoni swina ma wngwi tong ba? Outside malai phaile, malai phaile nwng ang bai thik khai rwngna asuda. Pitor no hai khai bagwi si DM gali rio. Ehe, ang thangya tini, ang nwngjak phuru bui bai walaiya, walaina muchukya, haini bagwi si ani dol no walai di hinwi call khaio, ang walaiya tini. Nwng sai de man, ang sabo ma swprakjaknai do. NDK, tata, tata, good night, good night, NDK, hor kaham do. Mora Pitor. Lengkha norokni bodla. What happened? Please surprise Suji. You are monkey. Are Suji no tamo hina de, Biswajit film phatrela. De man it walai lai di aram si nangliya walai di kapal. Ba sanja no bura bera kha bai NDK thangchinai biyang berai phaikha sanja. Thansa class ni cherai, nwng amtwi khe kok sai tong, nini nana ni, nana ni. Tokre tamo kok hamya saba mora Pitor. Oi ta leng di. Oi leng leng nai kumui. Kun khochai kwrwi de nini. Today comment good comment, okay, don't make any bad comment, okay guys. Ai khachiya no siniya jang khachiya rini. Akanan Pitor tamo kok hamya saka ba? Tuma bwkha kosto khe na poriri toni khe nwng amo hai khe de swrwngwi tong? Saikti Debbarma, hi, hello, hello. Hey. NDK, ima ang muktwrwi phai tongkha mani aswk tabuk khe mwnwi si ma tong sio. Biswajit something else monkey. Oro kebo de sakha nini nana rinai mane tamo amo? Khachi, hello guys, you should comment in. Khachiya nwng suwa da sala khachiya, ang nono kisa sini mai kha. Sanja tana Sanjita Mahi Srini aro o. Nothing else. Oi, suwa jani rok kholopjak tong. Swprakjaknai de. LB pai khe kok kaham khe, LB phai khe kok kaham khe sadi bujikha. Tini tinta jora tonglai do. Walai lai gadi dol rok walaiya hinkhe aram nangya si. Bed rwdi buino bujikha de. da pun khochai. Twma bulo sanwi maya wngma le tamo bai khatungno kok hamya saba mora pitor. Cherai twma hwnkhe cherai hai khe tongdi, okra hai khe okra hai khe tongdi. Pun khokchai walaidi, hakhe ladiya bai. Biswajit super. Ha, to khilai jalo yak chuka. Samai baby. Biyani wngkha bai de hwn sinai bachwi de. Dengdi ta bai phan dengdi bachwi phan de ang khe kakra bai nukha buron sale. Hambai ani LB fan bagwi do samai. Ang khatang no siniya. Mora Pitor ni ID bangma si Payal Tripura nice o Probhu. Pitol already mistake khai paijak. Akran fake ID nini dol de Pitor. Ang siniya nwng bahai khe khoroksa bwrwini sitra hinwi sai man kha ba. Gana manjak khe bahan si war lainai bile aswk hai jolijak. Obo de khatung. Sanja bai Lokhi nini sinang. Khidi khidi sanja khidi do. Chikon, chikon diya tur, twi aro khe kes kes ta ongdi. Tor khibini khatung bai akran si ma kai rinani kubuino belai walai kha norok. Ta pali surung khe ani aro phaidi cherai hor nono. Bera pun khosai tini le jolijak kha mar khaisi. Tokhirai ta jolijak se ang wak sui jesa phano wngthu but ang haiya ang siniya gada. Sujit, what on your mind, Biswajit? Bro mangrai sanai rok tha bro mangnai abo. Nwng ano sui hinwi phano tong di, wak hinwi phano tong ring di. Nwng hai ya ang siya gala. Ang comment si khai maliya kwpal. Lengsu ka ang. Nwng de lengnai na? Ma ekta sai, how are you? Chubo. Khatung lachijak kha norokni bagwi. Nono ang ma Kokborok bai sai nai kha. Kokborok bujiya, English bujiya, tamo bai sanai nono. F tas, I am also Tripura. Sujit, how does it taste? Nwng hai siya ang Pitor. Nwng hai siya ya ang Pitor si. Siya borok rok si khoroksa tei khoroksano sitra hinwi sai sio. Ang leng kha, leng chuka kwpal leng di. I'm using the bathroom right now, so I can comment for the bathroom. Phone khokchai tan saka. Pita belai swprak lainai da biyam Tripura nani. Thunai kha, thuri thuri Biswajit. Khisiya Rimi tamo rok saka bo bathroom mora no. Ei sabo khisiya da sala. Ani sale ang bono se sini kha. Don't tell too much friend. Okay, dara phaidi. I am ready. Pitorni mwkhang le naithok haha. Sujit, what time do you choose life? Ekta, uma, uma, uma. 2ta baji rwgwna. Sujit, Pitorno bwrwi nai ridi pun khochai. Norok ang sabaila Pitor chwla naithok de, norokno sabaila Pitor chwla naithok de. Why do you study English? Mokol nukliya be. Sanja tan saka English ta pori life strict kwlai yano kok kaham saya. Rohan Tripura SPA, OMG, tabuk bo thuya khude, thuna muchuk ya da, thunai thunai. Pun khokchai Pitor chwla naithok no ble akran bokhorok hai wng tongo. Bini mwkhang chikonni kolokma khe sakni mwkhangno khe naiya, naiya naidi naithok buini tamoni sitra hinwi saba. Tokhirai puilani simi ang nai tongo bai khatungno tamo jani sai tong Pitor. How are you feeling? Pitor, chwng haino jeswk phano kok kaham sadi, ta phwrwngdi, borok wngglak, because ma quality kwrwi nini bokhrogo. SK, oi sabo walai ano sadi, yathek swkagwi starnani. Pun khokchai buma hai khe kosto khe poriri chari baikha, amo twi si swrwng tongo. Ang bai walai di sabo tamo wnglai biko sabo. Lakshmi dekho, like karo, ha, subscribe karo. Ta Rohan Tripura ta Lakshmi dekho, like karo na, subscribe karo. Bas buji liyo, Rohan Tripura. Dekho, like karo na, subscribe karo. Like bhi karo, subscribe bhi karo. Rohan, Lakshmi no bai wngdi, nini se okra siko. Pitor nilar wngkha, ang bujikha, tabuk khe nwng tamo mistake khai kha tini Rohan? Okay di. Okay, done, done. Ma khoroksa bwrwino hamya sanani swkang 10 bar uansuknani nango. Bwrwirok wngkha nwng hai chwlani bwkha hai wngya Pitor. Aw, tokhirani kok thikno sakha SK. Oi, ang sabo bai walainani sadi LB Mali. Chup tongdi, ro tak bro walainani, walainani. Pun khokchai Pitor nwng naidi, ang siya. Nwng Pitor nwng naidi, ang siya. But ang je borok, ang je kotorma wng, kotormao nini bagwi ma swrwngjakni tongo hai se. Biswajit, it was of my to say sorry Sujit, but main Biswajit nahi hoon. Biswajit ya khai sawa se da sagra di. Acha, bwrwi simi ya, joto borok no kok hamya ta sadi aw. Si walaina si borok kwrwi bile aro ba. SK. Borok hwnkhe borok hai khe tongdi, hai ta wngdi. Thuchinai ang bai Lucky, sanja thuchinai do, thuchidi hwnkhe good night, good night. It's sound good. Ruhan de, ang nono already subscribe khai jak se di hinmani se bono bodo. Sabo jani wngkha nwng kisa paltai phaikha. Hambai do. Ang thuchinai yar. Do good night sanja thuchidi. SK ang thangmani chao buini. Norok walaiya jat borok kaham ma si dur suri. I have a bro Biswajit Pitor no ang khobor bai Kokborok bai bwsai, Kokborok bai bwsai naikha. Sai naikha, Kokborok bujiya, English bai bo sai naikha, English bo bujiya. But Suja tell me, Sujit, buile support ni bagwi si bulu sano, Pitor khe bwrwi mung nainani bagwi si bulu sano, bwrwi sitra hinkhe tamo khai nai, jotono hide khai, hide khai kwlang nai ta Pitor. Is ang khe LB Malik no si jolio tamoni bo. Tani LB Malik no tam khaikha ma ta koi bai walai janai. Borok mali khe ta kano si walai sinai khe. Pa. Ani mali si kalai ja. Pun khokchai Pitor no ang sini, ang sini bo pun bwsai. Thong bwsa bai. Sade ping-pong. Ang khe LB Malik bai walainani si da walai le waisa pala nai mobile khitar ko pal hul skarnan. Ya tu sato ka. I am back is Akran, haha. Akran, real DP Akran is kotor kotor hini de DP pic. Onek kutuk kha, haha, lengchu kana tini le. Mar khe lengchu kana da Akran bo. Excuse me, I have stopped you. Sorry, bro. Jia, who is fighting? Tell me, okay, he will come to me with in his heart. O ma, khuchi ang nono sini ta nung le, ano sini ja sinai. Sele kha walaina tabuk chilei. Akran Pitor phaikha naidi thai abo chini da Akran se. BM no si sujok unsuk kha Pitor. Oi Akran lachiya no kutuk di Pitor se Akran. Oi Tokiti, sorry, ang kutuk mani ang chaliya, ang tongkhe tani ba. Tokirani bokhorok kharap kha kana. Nakran chan. Oi, ang si Akran, original si, haha. Hanji no da Akran baba, nana. Oi, Akran no kutuk di Pitor si abo. Oi, da Akran SK no phiyung phadir le do. Rohan Tripura bai kotor duroni ma boring, boring naha lang raha hai khai ma bai kotor ma boring lang rahal hai kya. Ang kaham khe buchiliya Rohan. Akran tma oi, ang se akran lati, I am akran bro Biswajit. You can say whatever you like, Biswajit. Akran tan saka o Pitor papri kisa phano kiriya morale. Oi BM akran latiya phaika Pitor si do abo. Don't worry, it's okay. No manai rwlai di English ta. Ang sio no manai room kaisa si phiyung phate benan. Biswajit bai Sujit. Tini kisa like kom hwnwi. Da akran ta saka. Ses o chwraini future rok amotwi cherai rok lai manya ble aswk negative cherai. Ang selekha thuri thuri thuri. Khna phungo le bachanani 13ta bai se. Tini walaijak kha, bapre. Oi, akra latiya, Pitor, nwng tamo rok? Tma photo rokni kok sai tong kha tabuk khe. Khachiya, come to me, we will fight. Are you ready? Oma, friend, I need is a friend. I need bro. Molsoi ba, da Molsoi puro thai nung tai te phaile kahai. Manai, hello, hello, da Molsoi, welcome, welcome, welcome. Da karan kok hamya sanai cherai rokno wanao, class 9 porinai si amo hai rok tabuk si haha. Akran latiya Pitor nwng tini le chi o kajja kwrwng kajja nai tong. Dakran haha. Nahi suna hai kya manai. Thunai, thunai, thunai. Da Molsoi thunai. SK mwnwi suka. Ruhan bai kotor akran no sogwi chadi. I chanai chanai mui kwrwi kwrwi sogwi ma chanai ta. Akran tansa ang borok kahama latiya si haha. Sujit, my heart is getting hot. Bapre bap. Nwng borok hamya. Pitor latiya si de haha. Molsoi ta kitna baje soyega manai. Tak to 1:30, 2 baje. Da Molsoi 2ta baje kha. Ang tini sapung live ma khlaiya ni, ang pura ebo tower kwrwi jani. Mobile soji ma thwngya tini. SK mwnwi laidi tabuk. Ang khana phungo khe kisa doi bacha ma. Ani yak rwai tongkha. Ang khorsa. Haha. Talo palaijak phailangkha. Tma sab ko subah ho rahi hai manai. SK 3 baje soyega. Kun khosai, khosai is back. Why are you think? Da Molsoi, main to so ke uth chuka hai manai. Ni ang bo thujak do 8ta ni simi thumani da Molsoi. Ang ko hi 10:30, 11ta somoi si bachai nang lak phaina chugo. 8ta ni hoite thumani. SK iko tabuk le pung khokchai si Pitor ongwi phai si. Hai sika mall nukya nai kha kwpal. He Sujit, pun phok chai nwng tini le ang bai bejal khaijak sinai do. Ang bo thunai do, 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 thudi. Da Molsoi चालू है, नींद पूरा होके दूसरा को सुनाई नहीं देता बनाई। O ma, ang thuya khlaiya, borok se thuya tongla, ang de dusba. Da Molsoi. Okay, I am going. Going, going. Da Molsoi, nwng le tamo kokno jan sai tong. नींद पूरा करके दूसरा को नहीं सुनने देता de. Ani video 3K views kakhe thunai. Ma ani video 3K kakhe thunai. O, SK. Hi. Berman, hello. I love my India. I love Berman hinsi hinani. Phone khoksa mwnai. Ani mwnai phaikha. Joy Hind, Joy Bharat. Yak rwai suka. Khachia, who will fight with me? Tell me, I am ready. Okay. Sujit Tansaka, where have you been, bro? Why be? Ha ha, uma phaikha. Ang jephru no tongo dara. Phone khosai. Phekjakha bermani. Haino wngnai dagra. Phekjano, phekjano ba. Joy Hind rok hinwi ta tongkha tamsla. Da Molsoi Tansaka, बदमाश भी है माँ। दाश्रम का दूसरों का नींद, दूसरों का नींद हराम कर दिया मना। Hello Da Molsoi, मैंने किसी का नींद हराम नहीं किया है। Oi, ang phekjak phano norokni comment nukmani bagwi swrangkha baba. Mai chakha de bermano. Don't worry, you are not alone, bro. Hi mai chiya dara ang tini. Ang walai sukha Pitor bai, last o khe kharkha Pitor. Da Molsoi Tansaka, मारी को सुना नहीं दिया मनाई। Hello Da Molsoi, तो फिर सो जाओ ना। Mamui chaha mwnai, chaha chaha Da Molsoi. Haha, dara pun khosai SK Tipra is my favorite. Bani bukugo kok tigiya nige de. O ta sa buku pla. Pun khosai SK nung si na haha i i i da. Bono, bono, boni bukhuk ta je bwkla puri nige de babo srapsa si tong ya bani bukugo kok. Morale haha. Dara pun khokchai SK Tipra si fake ID se. Da Molsoi kya baji hai ma? Kya baji hai? Tam kya baji hai? Ang buji liya, Da Molsoi taisa sala. Tam kya baji hai? Ha, ano jesa phano hwnwi tong di, hwnwi kutuk di, kutuk, kutuk tong phro. Are, tma, are you is your name change? Oro. Sujit no Molsoi. आप लोग का नींद बर्बाद हो रहा है मनाई। E Da Molsoi ang de borok ni nin ha bo khlai ba. Borok thuna muchuk khe thang pai ton ta hano. Da Molsom no si tini le swprak sinai kubui si. But tma nini nana ni bising rok mane tamo? Dara pun khokchai ang bini thapo ang tongo ta wana di ang jephru no hajira wngo dara. Khachia, you guys study so little in college that you have forget your garden. This is khachia simi nwng swbang kisa sini mai kha. Sabji, sabji beji nehi mana. O, muida. Tini a bai lubia songo da Molsoi. Mister ba tabuk phano si online tongo. Nungo kutuk de tabuk mister nale. Ang twi rok nukhe ani bokhorok pung ongo. Abi six looks. Nehi supaya manai. Nahi abi eight lok hai da Molsoi, six nahi hai. Haha, khachia ta chika. I am khachia Rimi. Okay, guys. Khachia kintu ang nono simi, ang to ani loge mobile kwrwng jani. Sujita cha how am looking khachia. Molsoi, eight guys, berman pa ang jephru phano hajira hinmani si hijra rok hinwi porikha. Thani ang hajira hinwi Khobor jat. Ang hijra ni pori, ang hajira ni pori o. Hajir ni. Thik, ang bo hijra ni pori. Khachia no ang sinima hai. Yes, Molsoi eight lok aur aap nine lok nahi so paya hai. नहीं सो पाए तो फिर रहने दो दा Molsoi. उन लोगों को भी मेरे साथ साथ नहीं सोने दे। Tulko te, can I go khachia Rimi, berman ang bo khachia Rimi no sini bo sabo wngkha ang sini maya wng tongkha. Ani loge mobile tongkha sini phone. Khachia Rimi sabo wngkha na khachia dun se mai ne. Tang khanya. O, ta chwng borok kulukbai ma chena. Khachia Rimi. Dun se my name, okay, pun khosai. Ang sinima hai ba chaliya. Molsoi, हम आपको पैसे देना पड़ेगा tma. हम सबको पैसे देना पड़ेगा मोनेटाइज होने के बाद। Okay, okay, da Molsoi देंगे, देंगे। Khachia Rimi, ang nono sini, ang phone tma. Ang nono sini. Ar phone khosai. Sukuma Debbarma. Busuk jora tong sinai. Duita jora tongnai, duita jora tongnai. Khachia Rimi pun khokjai, nwng ano siniya da mora? Ang kisa naigena phone. Ang Khachia Rimi no sinikha. Aska hajira तो 500 दे दो, आप तो लक्ष्मी है। हाँ, हाँ, दूंगा। Okay, punchikok, हाँ, हाँ, khachia no le. Khachia, Molsoi, ये नाइन लोग को एक एक बाइक देना होगा। बाबा, ये तो बहुत ज़्यादा हो गया। Pa, tamorok ID phaibai kha kwbang, bongkha khachia no sinio ang, khachia today I am fake ID, okay, pun khosai. मेरे को भी देखना पड़ेगा, तू कौन है? Tamo iro ang kwrwi de tong. Bro, bro, bwrwi rok aro habwi tong. Biyang thabo. Tamo saliya sa. Thunai thunai duita somoi thanai Sukumar Debbarma. Ang muja botha chuba chikamo. Duita somoi thunai do. Hache rimi ang bo nono sinio pun khosa. Berman tamoni tini khe nwng fake ID kha. Okay. Ang sino khachiya no. Ek khachiya na nang ya phiu khare na no jen. Bai ro sidu mangra jiwang mangra jiwang sai tongnai mai jaga sagari khachiya. Ko, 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 naijak, naijak. Ma tukuk kutukjak khana Lakshmi buai bai haha kutukjak. Video si edit khlai ri mobile phaiya no. Da, da pun, da pun khok sai, da pun no pino da ma reng sina. Khachiya, today I come again, fake ID to have some fun berman. E khachiya ang nono sini kha. Phiyung phare nano, mai chaka sari. Haha, khachiya, khachiya sabo, ma khachiya sabo, pa, da, haha, Sangita, like done bai, hambai, hambai, I am khachiya, ang sini nana khachiya nana, mai cha sagari khachiya nung, aro mangra jima sai tongoi. Good morning bai, good morning nung chite Sangita ta mala, batam bara. Hello bai Sangita, welcome, welcome, Sangita, welcome, welcome. Lakshmi khachiya sabo, bai de star ong bini mo. Lakshmi khachiya sabo pi bai de star ong bini mung. Boni mung de pi bai ya. Habo sida agra se. Lakshmi bai bo sini ya. Haha. Ako nung heke bumung bai phai ke diba rok kisa phai ya haino. Pi bai ya dara rikon. E pi bai ya. Bana bo S bai si thango ne. He de ba? Khachiya. Bo de ba ano sini aji sai jong bai. Ma Sangita ta sa bai. Oh, hi, berma mosodeng sadi. Khachiya bai, Lakshmi bai bo ano sini ya, haha. Tabuk to sini ka bole. Tamo sale alak kulo. Bai Sangita, I am Alak Debbarma chwla, haha. Ani kulo bwsa, haha. Video de edit ma khlaina. Kobono, kobono, kobono. Sanja, biya. Molsoi. Kuminyara. Sangita sa, "O, nung de mon." Kun kachai berman sabo sale ano khachiya, uma. Da nung siniya hai de. Bini hai ro ni chor. Okay, khachiyani agini puila mung kaisa bai ma kaisa bai thango, tabuk khe L bai ringjak, but Dubai tongo. Dubai tongo hinwi sanai si khachiya. Molsoi 9 लोग को देना होगा पैसे आज रात को। हाँ, हाँ, दा Molsoi, दे दूंगी मैं रात को, वो भी सपने में। Uma, ang no bai Sangita. O, da Molsoi Sangita. So phai pai ha. De, berma sini kha de. Pitor de phai kho aro. Tokirai nung le. Nung bokhorok kharap khanai ble. Sangita khachiya Rimi sabo saga de ana mwnai alak. Haha. Sikla. Haha, wngkha da phone. Ta khachiya ta. Phone khok jai. Nung ano siniya, haha. Sinikha mwnai, khachiya, haha. Sinikha, sinikha, angbo sinikho. Ang mung ta sadi kwpal, mung ta sadi kho. Sangita, da Molsoi. Khachiya Rimi. Dubai tongo hinwi sanai si. Sairigo si bo khachiya wngkha. Ang jotoni live bo rutugwi tongo bono nungbo. Buino naite naite bokhorok kharap wngwi tongkhirai. Phone khasa khe da phone. Uff, ang ma walai sukha thaisingo. Nwng biyang thang tong? Five lo. Khachiya chup, chup tong padi. Da Molsoi Sangita hinwi mwnwi soka mwnwi di. Da Molsoi, okay, khachiya chup. Mwnwi di da Molsoi tabuk khe ano sinikha, haha, sinigo, sinigo. Sangita tamo mwnwi khasa da Molsoi. Bo sida mwnwi mang tongo, ano ang rang ma rwnai pho Sangita. Da Molsoi ta, da punta sa Pitor da. A cherai no ma phurung bo rungliya tei. Five lo. Ches borok kwrwi kha de. Uma mana manwi a chini khano no. Oi, ano de hin dara akaran. Thubai sidi. Tok gula khuchikna nai tongkha. Nini kok thik no, 2ta baji khe thuchinai. Ang tini phai de mai sinai sido, MB pai thana kintu. 3 GB bwswk da tongmana, no? Ei sanja, nungbo thunai thangla thana, wai chip phim phadre nano. Berma nahani bohok sai tongkha. Lek pal, ma mai che tong di tai de, abo bohok to sanai no. Tini thuya. Ang bo tini thuya, ta thudi, ta thudi. Khachiya, yes. Mora rok thuya thuya wngla jang. Berman thina kaku le kaku no bodyguard. Sanja berman. Sanja khachiya ta chikar Rimi tongga di do pun khosai. Da Molsoi Sangita mana ben thang chida Sangita. Pun khosa ha. Kaha ho manai Sangita. Lakshmi net disturb. Net slow se pheke ta. Tin khan mobile connection o bahan ke bo. sanja berma naphaidi dakti paina wng tongkha. Sanja nwng tamo like da? Tamo nwng eto khani like rwchaya sanja? Nono le. Waisa fuse phatari na muchung. Oro tamo rok no riri kok ja. Pok tongkha like rinani. 2 ghonta, 2.5 ghonta kanai kha nwng taksi pok tang ani bo taksi like rw nwng. Ang live bondo khlai paijak hwnkhe like obo ta se oro khammo. Khachia di me berma ani mung ta sadi please. Swprak di khachia. Saklai swprak di. Damol se Songita mwnai. आँखों से कैसे बात होती है बोलो mwnai. Okay, khachia nono kebo si siniya kho ang simi sini. TSI mo damol soi. Khachia ni mung ta sade berman rok. Ang berman bo tamo sido. Hello SP. SP Studio. Hello, hello. Khachia, haha, tabuk khe bai ano sinikha, sinigo, sinigo. Gang naijak bwle tai kaisa naikha bwle nono. Thusinai good do. Ang do good morning duty tongo ani do do do. Thusidi. Da pun khoksai. Dara pun nwng bo siniya kho. Khachia no wngkha badri sidi tong situ. Saja tan saka. Walainai rok ano pok rikha dai no. Abo kok thik no. Ang walai mang, walai mang si tong khe nwng buini comment naite naite like rina pok thangkha ta. Okay, good night dara akran. Tin lok. Borok kwrwi kheno damol jai khachia ima chakha. Khachia tongkha, good night, pun khoksai dara. Berma nwng bo siniya kho khachia no. Yang check khlaijak, oro check khlaijak, buchikha ang oro check khlai naijak. Damol suitan saka Sanjita. Ma hai ha de. Biyan thanga Sangita. Good morning mwnai. Good morning. Damol se good morning, good morning. Borok kwrwi kha. Good morning, bye bye, good morning, khachia tata sanja ako thukha bai lakhi tabuk khe makeup khai di morning go, ha ha, sa makeup khaina ang de, twi rw phai di damol sai ar pore ang makeup khaina. Berman, miss you, bai, mango nugam ble. Berman, no, no, good morning. Good morning, joto thupai sinai, good morning. Berman tan saka. Sanja swiman si abo janja wng thanga. Sanja, miss you. Ta hindi dakti berma naphaidi mora nini bagwi saido khatijak. Oma, good morning, khachia sanja bo ani Sanja bo ani siniya, haha, Sanja bo ano siniya. Berma, good morning everyone, good morning, good morning, good morning, jotono no good morning. Oroni norjanai le biyang thang mokol si nukya phanai kha. Da Molsoi, done kar do, bahut log aa jayega. Mujhe dance nahi aata hai, Da Molsoi, mujhe dance nahi aata hai. Sikla. Oi, Sanja nara bo tong nini khe blue tong ang jeri nai nang kha. Sanja, mung ta sadi chup. Love, love, Molsoi khachiyang. Bai, tamo mui bai mai chakha nung ang de tini abo a bai lubia songjak do. Ninja thuya kho mami kotor, good morning. Ehe he, ang thuya kho do. Ang thuya kho. Nini mami kotor thuya kho. Hambai ani LB fan bagwi do. Like rwdi kintu. Khachi haha, tabuk khe ano sini kha. Sanja bo nang phikung si phate da mami kotor. Da Molsoi muni khai mami kotor no ang. Khachiya Sanja mora ani mung. Oi Sanja ta sade ima tabuk si nayo ang. Sanja ta sade. Bo khachiya ji khachiya. Sebeng wng tong, sebeng tong. Tma rijak no mami kotor age no i. Rijak no de he. Oh, sorry, sorry. Khachiya tamsa bai, ani mung kaham khe nai sadi. Khuchiya ya di misi da. Khuchiya. Ang khachiya hinwi se nai do. Khuchiya waisa hino, khachiya waisa hino. Sikla ang thuchinai do, love, love. Da papri. Mami, tma mami mistake. Berma hello. Rinja danchaka mami le burui bo ham ham no hai si. Do, do, do. Bole doi basa mala kubui si. Joto no 20 like si ko. Joto 20 like, 20 no. Ala 28 si no. Dari pon thubai sidi norok le. Mora rok. Marong, marong tong kha tini. Ayen sikla single. Good morning bai, good morning, good morning. Sakula, good morning. Hambai, hambai. Nung tabuk karwi rwdi lai. Haha, phaikha. Chosma kosom. Bo tei se mobile o tei se DP koklo twi koklo twi wngkha sakula le. Haha. Paikha tma chosma kosom rok. Rinjak tang saka hinkhe sabo mai mui rok song na le mami kotor abon ta 7ta rok, 6:30 rok bajinai ta bachanani, 6:30, 7ta rok. Sakula haha mwnwi suka. Baya jade, na baya jade. Berma moso de ang thuka do, 2ta baji khna no. 2ta baji kha ang bo LB off ma khai sinai. Haphano 20 charge kisa tong. Sakula tasa ala kaham de tong sadi. Dari pon ang bo thangkha. Tabuk le joto thangbai sini tabuk joto. Good morning jotono, wngma kaham no bro, chosma kosom. Mama, mama. Tini hai da pa thu ma chana. Thu na da kisa sa da thu de engke de. Ang phuru muru chama. Tong gari do dara. I tam jan. Chakla tan pe tam jani. Danger nung bo biang thaka nung bo mar no hai phano rok tuma rok kok kok sana rwngo hai si mami kotor uma uma tamo rok sai tong. Daripon ani video nai di sor nainani nani Daripon khanaya sara nai me do da Molsoi thangya ang ta thangdi. Ta thao swkang o norok tong gari do dara. Oi thuma thuna thuma si thuma thuna si thuna hima si thuma ha thuna muchuk kha chosma kosom. Tuma jan sari kha bo. Sakula o. Damol sida nung phu ma thuya manai ang de. Ang thuina jang jari mukturwi phaiya ang to ha. Phaiya khe ai doro phano mano. Tong maliya mokol si. Khulum jagwi tongna naio ani mwnai. Bel ta da apni phai ba. Oi, scenery. Tongmani. Chakla ta sa, oh, akon, good night, dara. That penta sa, oh ma, good night, chakla, okay. Aro bo channel khulukjak ba. Ba, tei rwchap tong phuru. 600 sajak. Tamo kho? Message delete by Molsoi. Okay. Good night, good night, do, do, ang LB o khaja akon bai, good night, dara Ripon, ala, good night, good night, doron, good night, da Molsoi, good night, tabuk le tai norokni muktwi disturb khlaiya, Sakula, Berman, da Ripon, good night, jotono tata, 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 13ta, 14ta, 15ta paisa. Siji khe tong. Ang simi da pokha pia pia. Cha edit khai bro, bu bai ja khai ja. Ma thuya Lakshmi da Molsoi, o ma tam kong sai tong. No bye bye. Aya muktwi phaina sa korse kisa kisa, six lok. Four lok se aro boro six lok. Wngkha thubai nai sini ta 13ta bai sakli 14ta si. Ho ai runa thu mwnai. Nosto bai. Alo tharmen suina. Bruni bo nada. Ta kana naidi. Abo six lok da Molsoi. Ote je kumui ni LB tong phudo kumui ni aro thangdi. Buchikha kumui LB khai tong. Aro tongo sanja tongo, to khirai tongo, tai so so jan tong bono aro thangdi. Ang bono thangwi kisa like rok rwi phaisinai. Tini pura good night. Ong sadi, kuno wngjakya tongwi tma? Pura good night ang sadi khwna kuno jaga thangliya oma. Tini pura good night ang. Kuno. Okay, Damol sai, okay, okay. Kumui aro thang, kumui LB than do. Good morning, mwnai baba. Good morning, good morning. Damol sai, good morning. Tata, tata. Chaijon tus tongo. Ei kumui nwng ano nai tong na, I am coming do. Nini aro kisa like di phaina. Nya thangkhe, hei sali tong tongo de wngnai. Ang phainano phim phadenai. Good night, tata, tata, tata. Aswk kwdwkma jotono logi rwi tong bagwi hambai, hambai. O, to se imango jotono rang 500, 500 rwpai. Thu, thu di nilar khe, nilar khe punya thanglai kisa rwi phainai. Imango jotono rang 500, 500 rwnai kumui. Good night.